khavai kaji hi, phācham kahai mirin chi mapamda ngarumara. Pamzing eina zatkhare sālala, lunghor ngareili khamrai masāmilu, khali lunghor shichinre, shichinko, shichinna mapamda leiya. Khakhanea kasāna, aja lunghor ngareili Tangkhul ngaleina, nganālāk eina, nganālāk eina leiya, chiva, aja ishi pastor yangkoma eina, khuiwui manga eina lei. Iramwui khamathā, iramwui kakashung, Tangkhul ngalei, ayangna ai hi. Aya ngaleili ngasot nawui yangkoma. Lunghor, khuinaobing, makashunglāk ramo chang, kathāda kaji tharan chi, yo, naramwui yaokoma Varena hānga. Naram yaokomana hānga, lunghor makashunglāka, lunghorwui kacham khamathā. Mai tuihān mashimana, kha wuklung tharnaiya kaji. Kha ninghaklāka, mili katom pheilāka kajiwui athā hi, Tangkhul ngalei hi, ishi yaokoma shi. Aja lunghorwui mathā kachungkha lei. Mavākapai mikumo sāda mavākapai leisālala, ashina kachungkha chipemkhamiwui vang eina, aja ishi, zingkum magada phangā yaokomawui Jubilee khamayon samkaphang hi Tangkhulli ishina record haida lei hi. Aja ashi khamathā kahai ko, lunghornaobingli kaphā yaosangmi kahaiya, ishi family li Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmilo, na chi kazat pam kachivali athā kapang kaphā chi kharshokchingmilo. Ningshilāk haira, wuklungli kazang katonga phongshok kahai chiwui vang, achonnala khuimiranu. Ara zingyat hi mamathāthuda khangateilila atam mamiluike. Ina ithumwui kayākha khani ami khuipaimada R. Solitana pamphungwang. Sir, record sālu. Atam makhalei vang ina kathā kashi hāngda kashi sālu. Ichi ikuchibingna hāngngailei, iva pengli pheisā vākasang eina hāngngai. Kha itao joili da iva John Thongrok eina thakngai. Atam akhali ichili matakhak eina ana rāzang kahaiwui vang ningshilāk chungkha phongshokdalei. Langmeida ishi itao joili dana Pastor preiva akha sāda naoli mathālāk eina, ngashang theilāk eina okthuirum, ringrum kahaiwui vang, ringphānā haida, leishinā haida rākazangna da shitsanga. Ara ina hāngkhangai pava, lunghor ngalei hili ina hangmu preiva akha sāda hiwui condition kachungkha theiya. Lunghor ngalei hili kachot kachāng, thāda apong kachungkha rāya. Kharā chitharan, lunghornaobingna masākharar mavākharar, ani preigaharna sāmi vāmi kahai hiwui ningkashi hi imingailāka. Ina iwui mirinli thuilaga, pastor bingna fasting sālaga, naongarābingli fasting sākazat hi i phakta matheimana. Kha ina kasā eina yangakha, lunghor eina sihaina otshot kahak rākashok chitharan, yaokahoma. Ina ya iwui ningli ningshoklāk einala phaninga. Ina khikha maningsālala, ili leikashi mi kachungkhala leila moda, iwui ningli phaninga. I kachangkhatva, ajava iwui ningli lep kazak, kazak zaklaga rāya, i chara matālākmara da. Kha, thāda matui mamān, nathumna matuida khalei chi nganā mamān, ninglila mayung mamān. Yo, ili thāda aja khanaowa farewell khuimi kachangda khaleila kajila, wuklungli thāda leishilāk eina phāowa. Leikashiya, Ukhrulwui eina tāda khaleiya, chaplain preivana thānlaga tāda khaleibing. Chorcheng hili pamda khalei chaplain preivana thānda rāzangda khaleibing. Shimwui eina shangda khaleiya church kathumwui yaonaobing. Ringphā kachangkhat hiyākha ngalang kazār atamli, nathumna luiwui ot mangā katonga chi nothāhailaga, Aja ili thāda khanaowa ithum pāngsin khuingarum khavai, kala leikashi tui matuingarum khavai da hithāda apam hili rākazipmiser kajiwui vang ningshiya. Nathumwui ngalangman Varivarana mahorhailākla, akha makhanao thang sāvākida khaleili ngarumsangmilākranu kaji chi hāngngaiya. Sikkahaina atam hi kha kasik kasā chinala nathumli hapkakhanola masamphangranu kaji chi hāngngaiya. Kala ina ningkashi phongshokngailāk kahai leikashiya ingasotva itao Chansānala, avāwui ngasotnaowui naongalāvana ili mayāngasakra da aja khanaowa atam hili makhamita khararchan chi yangching khavai, ngayoching khavai hithāda media homilaga mathālāk eina landinglaga ngarānmida khaleiwui vang ningshihaira kho. Nawui mirinli tākhanar mang ngasāranu. Kha mataikhameiya, mashākhameiya mirin chili ringvāranu kaji hila hāngngaiya. Kala athang John hina hānghaira, ningshi kachangkhatta, hiyākha yarui chotda khalei atamli ngayinkhui khangasaka ayei shimkhurlila Varivarawui sokhami chi ngasāranu kaji hila hāngngaiya. Ina phaninga, kazingro haoda mei kateokha kashei kakhutva leiya. Kha mikumowui mirinli chotmeithui kaji chi mamalaimana, ringphāmeithui kaji chi mamalaimana. Chiwui vang eina aja zimiksho hiya mamalai phalungki kaji atam chi ithumli khuirāmiya da khuiya. Leikashiya avangarābing, chotlāk eina kashikhawui vang chi ithumna ngasamshang ngasamtālaga ngayinkhui khavai kaphā, kashikhamangla yada zatung zatkhavā chila ithumwui vang haklāk kahaiya memory ngasāya. Chi kashok katonga, samphangda khalei katonga hi Varivarana ithumli phākhavai ngarānkhamina da khui. Leikashiya ramnaobing, avangarā, leikashiya katuiva ngarā, ina sāda khaleili henmeikharda nathumna masotmi kahai. Ina thāda nganāsanglaga iva vaishi kaji. Kha ina mavāshung kharar kayākha chili nathum katom theilāk eina katommei. Ningshihaira kho kaji chi hāngngaiya. Kala ina aja Lungharli rālaga iwui vanga Lungharli phukharā thākahai kho. Shim arui shakzā khuihailaga ini hi iram Tanruili hapta akha pamlaga Ukhrulli shokpam kahaina. Awui term akha chi kupkida zingkum kathum, khani leisāya. Chi kupkhuihailaga Ukhrulli pamlaga khani chi kupkhuihailaga apam hili tākahaina. Da, ina thāda iwui sāngai, ina otram ngathangailāk kahai atam, Varivaranala chikāmida Lunghar apam hili chipammiya. Iva ringphānāya. Ina hithāda pastor preiva akha sāda Lunghar hili rākapam hili iwui ringkaphā kachungkha leiya. Ina thāda hānglala makānmara. Kha ina theikakhui leiya. Ishi preinaobingva katom theilāka. Athumna thāda apong katongali, aja ina Varivarawui otram ngathangaiya kajili preinao katongana ili shinonmi kho. Khumi khuma rākahai atamli athumna hanthing hanrā ili tarākha thāda phungrāmi phungrāmi chi. Ina iwui ningli wuklungli masotmiya. Ya, ina sheba sāmingaida, athumli hāngmingai mangmada, preinaobing hina hithāda mashailamsi kajiva, ya athumli khi sāmi kachangni khala yangda iwui ningli phaninglaga, ya ishi Lunghar preinaobingva pāngtong kachangkhatta da iwui ningli ringphālāk eina thāda wuklungli phaptākakhui leiya. Ningshi kachangkhatta, nathumna shailan rāshoklaga ngarankhui kahai chi, ili mashivamlākla atam atamli thāda shaikhui ngasaka. Shimkhur khipākhawui pāng lan i makhuimana kaji maleimakho. Iva leiman tarākha zangkahai. Katonga hi phaningvāakha iva vaishinaiya. Inava khikhala marunrarthura. Nathumwui thāda naongarāli hāngmingailāk kahai hanranu, hantharranu. Samphangda khalei katonga kazan kachonranu, thāda ini hikathāwui vang lan matingmana, ishi lunghar kashunga. Pastor na da, pastor preivana da, akuiwui eina haophoklaga azing tāshungda shaksāmikho. Ningshi kachangkhatkho. Malāngluimana. Varivarāwui otram khangatheibingli shaksā khami chi aremma mangasāranu, kha nathumwui mirinli atam kachida Varivarā chinala preigaharnili kala shimkhur mibingli shaksā khami chithāda nathumlila lumtur eina shaksāmichingranu kaji hi shimkhurbinglila, miphabinglila hāngkhamilāka. Varivarāna somiranu. Kala ina thāda atam samphangda leilaga siklala kateokha thāda hānglāk haoka. Ina hithāda rākapam hili, shimkhur kachungkhanala ili thāda khikhikha rālingsang khavai, yāmgui ahang kangkui katonga ili thāda free eina chikaiya. I ringphālāk eina, ina thāda khikhala sā, kathāda hāngra, iwui luipam maleisai jilala, ningyāng unglāk eina vālingsang, thāda shomkasang samphangda, atam atamli hanranu, khikhikha ina samphang khangai katonga chi ili samphang ngasaka. Athumna hānga, na khiwui vang eina hithāda chotngai jikhala da. Kha ina thāda, kaphungli okathui mibing hi ithumwui leishimeithui kaji akha leiya. Yāmguili khavā atam tharan lingsang kahai chi thāda mathālāk eina kharkashok chi ithum thāda yanglaga ringphānaiya. Chi thāda vāyangkhuilaga ning chi fresh sākakhui leiya. Chieina leikashiya ili yaokahoma shimkhurli ningtonglāk eina luipam chikāmilaga, ahang kangkui chikāmilaga, sākhui khangasaka shimkhurbing chilila ningkashi milākda leikho. Khanao atamliva ithum thāda hāngkhuingailāklala mahāngkhui khararla leisā papamra. Kha ningshishi haira, nathumli Varivarāna somiranu kaji chila hāngngaiya. Thāda i mamalailāki kajila leipapama. Ina thāda hili yaothuishanglaga, aruila hi hina khanaowana kajila maphaningmana. Ina thāda aya achon eina achonthang shaksā mamānlaga rāda khalei atam hili ina machuk mamāna. Ina thāda shaksā mamānlaga ta i hi thāda zatphalung haoki jila, hi hānghaoki jila kaji hi phaninglaga ning mayunglāka. Aruila hi hili thāda lamhāng hili, kaphung hili, shangkapam hili, i hili shangkar phara da phaninga, iwui ningli. Leishilāk eina thāda hi apam hi, hiyākha khamathā apam hi shangkar, thāda karshangchingra, apam hili thāda okthuichingra da phaninga. Kha machuk kazakzak kahai atam tharan khanaowa sāsāya. Ina aya chi iwui rāthing chi athum aringlongna shaksā mimānlaga chi khuida hairasāya. Ina yanglaga, ya, iwui rāthing thāda khikhikha sāda khalei katonga chi thāda ngacheiser kahai atam chili ina kāyanga. Athumna shaksā mikahai, ina thāda vāyangakha ning mayungnaiya. Ina, ya, ta hiya kapan eina chap pamni khala yang, ning khamayung hi da iwui ningli phaning. Ta mirinli ina ningyāng unglāk eina thāda kaphung kaphā, thāda vākarsanglaga, kala ina vāsangda, kala ina thāda vālingsangda khalei apam chili ina vāluira, ina vālingsangluira, ningli phaninga. Kha atam kaji hina ithum katongali thāda atam angarit hi leisāhaowa. Chieina leikashiya hili rāda khaleiya ava ngarā, leikashiya akatui ngarā, Iva hithāda hāngngaiye. Atamwui lungli okathui ngasāhaokada, aja ina ya, i hili okthui fura, hili pam fura da ningliva thāda chi phaningsālala, atam china khuikharā chitharanva ithum karshok phalunge. Apam khangachei mang machila, mirin shongza hinala rāmamānhaiakha rāngaphanhaowe. Chiwui vang eina leikashiya ava ngarābing, hili rāzangda khaleiya leikashiya akatuiva ngarā saikora, i hithāda hāngngaiye. Nali mida khaleiya, Varivarana chisinda khaleiya talent chi shichinlaga, masāthei mavāthei sālala, hotnālaga, Varivarali pangshap pokhuilaga, sāda khalei ot mangā chiva ningtonglāk eina sāngarok khavai hotnālāksei. Kala i masātheimanei da ningli teodava maphaninghaila, mashāmeida karkhavā mirin chili ringngasakngailāke. Athang thāda hāngngarokser haire. Ithum, ina sāshapra da, kala ina Varivarali pangshap pokhuilaga kasā atam tharan, apong katonga hi Varivarana thāda ungshung vāshung ngasake. Chieina, ina iwui thāda hili rāpamlaga, ngazanlāk sālala, sākahai chi Varivarana ili pangshap sangmida, makhanang makazā ngasakla okthuirā khangasakwui vang eina aja i hithāda ringphālāk eina nathumwui ngalemli rākapamne, kala Varivarana lumashanmida, hikathā hiwui eina ringphālāk eina karkashoka atam hila khuirākhamine da khuiye. Chiwui vang eina leikashiya ava ngarā, akatuiva ngarā, kachichāna sāda khalei chi ningyāng unglāk eina Varivarali pangshap pokhuilaga, sāda khalei chi ningtong theisei kaji hi hāngngaiye. Kala aja ili leishilāk eina cooperation milāk eina apam hili rākazang thāda, khanao rāzangkida khaleiya leikashiya ojā preivalila, iniwui ngateitei sāra, iniwui sākathei vākathei, ngazan khamei pang khamei leisāra kho. Kha hipa hili, o, ana thāda kateokhava mataihaolamo, hipa hiliva ana mataimeihaolamo kaji chi phaninglaga, nathumna khangkhuimi theilāk eina khangkhuimilāklo, kala ili kakatom thāda khanaopava chilila katom theilāk eina katomda, lunghar hi reisang haksangmeiranu kaji hi hānglaga tanghaoke. Nathum saikorali Varivarana somida, mirin okkapai sangmiranu, kala ringvākida khaleiya mirin atamli Varivarawui sokhamiya ava ngasāranu, inala lungharli mamalailākmara, seihā sāmingarokchingsei hi hānglaga tanghaoke. Ithumwui leikashiya Achonli kachungkha ningshihaira, ana sāmikahai, kala otsak eina sāchitheikahai chili lāngda seihā sak eina sāmikahai vang, Varivarawui sokhami chi mataimeida tāshungmiranu, kala zatvākida khalei mirin, phasā khamathā mida ministry hakkasang reikasang ngasāranu kaji hāngchiphunda leiya. Arui, Achonli leikashi sāda masotlala mikhavaila ngarānhaida leiya. Chiwui vang eina, LHPC wui Women Society pāshina atam khuimihaoranu. Kazingro haikha masāshikada ina athang malaikahaina. Ara sāhaoke. Okathui mirin shongza. atamwui lungli zatdalei. Okathui ot saikora, atam khangavāwui eina, mirinwui ot ngarut saikora chi, Prohona sāngasak. Samkaphang atam khalei vang, kapangwui atam khaleina, ringkasang atam khalei vang, kazip kakhui atam ngavai, homra khami Proho, chingri eina chihomilu. Prohowui vang chotlāk eina, yaokahai athā saikora, ngalei katung pamli, seihā sak eina yaokahai, kharshokta tarākha matheiranu, Prohowui wungramli. Samkaphang atam khalei vang, kapangwui atam khaleina, ringkasang atam khalei vang, kazip kakhui atam ngavai, homra khami Proho, chingri eina chihomilu. Kachichāna yaosang kahai, kachichāna hatkhuilākra, chotchāngda pung kahai, krush wui tekhamatei sāman, katang makhavai sokhami athei, Prohona milākra. Samkaphang atam khalei vang, kapangwui atam khaleina, ringkasang atam khalei vang, kazip kakhui atam ngavai, homra khami Proho, chingri eina chihomilu. Ithum sikhaira thāsai chila machithei khamphāmara leikahai chiwui vang chitheimihaoka, athangwui ngachonmikahai chila makapeila leida leiya. Aja Achonwui khanaowa farewell program hili ningtonglāk eina chigatmikahai mibing chi, kala shimkhur, kala society bing chi, akha chithāda hāngdamika. Khare sāda gari hi Namchi, kala church wui gari, LW Mayarpam, HS Chonmiso, AS Asan, K Yangmaso, hina gari offer sāmida khaleina, kala LBC na mic chi chigatmida leiya, aja shichin khavai hi ashina athāda free eina shichin khangasaknei. Kala chiwui thili ithumwui khayāshi khinge former ADC, Mrs LW Chansaran ashiwui party na chāmang khavai ngarānkhamili langmeikharda, aja hithāda khanaowa farewell program kakhuili mapung phāmeida, kala ajawui sāda khalei program saikora hi akhamawui thotchan kasā khavai mashimitmi khavai da media la ashina saklāk eina ana saklāk eina ngarānmihaira, chiwui vangla ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda leiya. Kala chiwui thili Mrs M Ngalawon na atheiri box phangā sangmiya, Lunghar Shanao Long Ukhrul na box chishat sangmiya, kala Lunghar Baptist Fellowship Ukhrul na cake khamui sangmiya, kala chiwui thili HS Ngayeimi shi family shimkhurna aja ithumwui thāda apam zingyat makhamathāwui vang shim ningtonglāk eina chikāmida ashili ngarang kazār apong kachungkha eina mihaira, ningtonglāk eina sāmi vāmi kahai chiwui vangla latluida ningkashi mida leiya. Chiwui thili ithumwui leikashiya Mrs Pastor R Chorita nala mithai shaikaphā packet kachungkha sangmida athang ithum shaingarumhaira. Chiwui thili Saint Augustine Catholic Church Women Society nala mithai packet mati chigatmida leiya, kala leikashi Kei Phungamlanala achonli leikashi sāda pheisā 500 chigatmida leiya. Aja hili farewell program hi rāzang kahaiya mibing hi mi 232, 232 hi ithum hili rākazipda khaleina. Aja picnic li account thāda shikha chitheimihaoga. Chi 34,800 chi ungkazangna kala aja zākhavai kala miscellaneous expense chi khuishokhailaga, 9,000, 10,000 accountant na mikharā 9,500 to 10,000 chi taikhuipai, taira da hāngpai, katung kakā kateokhava leisāra. Da aja ishina picnic sālaga, zākhangarum, ringphākhangarum mang maningla, thāda lanla taikhuilaga, ajawui katai hi ithumwui leikashi achon Joyli, Lungharli leida khalei avāngarā saikora mathun sāda taida khalei pheisā 9,500 to 10,000 hi ali mihaoki kajina. Da aja farewell program hili ningtonglāk eina chigatmi kahai apong ning saikora chiwui vang ithum ringphāhaira, ningshihaira kaji phongshok sāda apāng akha shida kapihaosa. Cho ningshihaira. Program hili shiruk khuimi kahai, seihā sāki einala, kala ningshi tuimi kahai, achonli leikashi tui eina phongshok kahai saikorali ningshilāk haira kaji phongshokda leiya. Ara ithumna program hi makupsang chaoranglakha, achonli dedicate kasā sāda farewell laa hi sāngarumsa. Chieina atam chi rākhuimihaoranu. Kasā kavu nang thar kahai la ro ju ro junda. Aksa shishinga da, aturan va tu alu ju tre ok tu. Mahimira. Himira. Chonao, lolo hada. Lolo, lo, lo, lo baolo, lo baolo. Hai ma tu da. Ima ba ya ma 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 ne. Ba single. Chonao. Lolo, chonao. Nga ba wo, ba wo pi do. Lo si ba. Chonao lolo. Lolo, lo baolo, cho. Lo baolo, cho. Ava pokho ho. Ava pokho ho. Leishilala, kapang tamla. Matu tolo. Mai TV huai ramo. Da. One, two, three, jo, go. Hapok asma. Leishilala kapang tamla haira. Jo, go. Leishiya mapākhangai. Leishiya mapākhangai. Manglila kashimān thāda. Manglila kashimān thāda. Hunkhamang wonngarumda. Hunkhamang wonngarumda. Kapang tamla luihaira. Kapang tamla luihaira. Salam sākhuisa leishinaya achoi. Salam sākhuisa leishinaya achoi. Leishiya naphei makāngasakngai. Leishiya Leishiya, leishi kapang tamrar haira. Leishiya, leishiya kapang tamrar haira. Okathuiwui khangachāna chida. Okathuiwui khangachāna chida. Phaninghaosa achoi. Phaninghaosa achoi. Latluida makhanangasa. Latluida makhanangasa. Pāngusa leishinaya. Pāngusa leishinaya. Phaningungarok chingsa. Phaningungarok chingsa. Saram sākhuisa leishinaya achoi. Saram sākhuisa leishinaya achoi. Leishiya, naphei makāngasakngai. Leishiya, naphei makāngasakngai. Sāngarumkahai phaningungda. Sāngarumkahai phaningungda. Leishiya, leishi kapang tamrar haira. Leishiya, leishi kapang tamrar haira. Goodbye, goodbye. Arui ithumwui program hi kupsang khavai sāhaosa. Chieina khangachang laali KKL number 66 hi sāngarumra. Khangachang seihā hi Mrs Catechist N.K. Phami, Saint Augustine Catholic Church na sāmira. Arui ithum saikorana nganingkāda 66 hi sāngarumsa. Varivarana nali thānmira. Varivarana nali thānmira. Kazat kakar kapi kapam hupta. Leishiri ana thānmi yangmira. Ana namang machihohaimara. Varena nali nganaomichingra. Kayākha leikashi ngasotnao to. Nawui khavao Jishuna shāmira. Shitsangmalu, ana mayonmira. Thangkachida nali thānmichingra. Shongfa thānmida tharu zatmira. Avā nali homkhame Prohona. Tara khamathing pamli thānvāmi. Varena nali nganaomichingra. Mayākha leikashi ngasotnao do. Nawui khavao Jishuna shāmira. Shitsangmalu, ana mayonmira. Ringlakhala ana ngasomira. Makhavāta sokhami heirora. Kathi eina tangda ngasomira. Naoda kazingramli khuikāmira. Varena nali nganaomichingra. Kayākha leikashi ngasotnao do. Nawui khavao Jishuna shāmira. Shitsangmalu, ana mayonmira. Saikorana seihā sāsa, cross kudam. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Proho, reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nana atam saklāk eina khuirākhami aja zimiksho Pastor wui preivawui farewell program da ithumna lunghar kha saikorana ava ngarābing hina atam khuishoklaga shimkhurwui kasak kapai kayākha leisāya jilala, kala gaharang ngarā naongarāwui vang langkazar kayākha leisāya jilala, kasā Akhava Varivara leiya da. Varivara nana ithum mikumo hili nganao khamiya kasā Akhava Varivara leilāka da. Kasā Akhava Varivarana ithumli atam mida, ket Pastor Shia preivali kapangwui atam khuirāmiuda, ithum saikorana salam khami eina ngasoda kala kapangwui atam khuirākhami hi kasā Akhava Varivarana khuirākhamilāka. Ithumna kasā Akhava Varivarali ningshi, khiwuivang khala jilaga ithumli hithāda leikashi khokha yangkha kasā atam khuirākhamiwui vang kasā Akhava Varivarali rimeithuida ningshida leiko. Ithum preinao san saikorana achon hiwui eina tamkhui kahai, shikhui kahai, ana ram hili athā yaosang kahai hi kapanga athā ngasāda ram saikorana tamkhui shikhuida ava ngarā hina naongarāli tammi khavai shikhuihairako. Kala ana tammi kahai Varewui pao khamathā haoshokmi kahai hiwui vangla ithum mirinwui vang pheikar ngasāda kasā Akhava Varivarawui ming singlaga ithum ava akha sāda naongarāli tammi khavaiwui vangla awui einala katam kashi Varewui pao khamathā ithumna tamkhui shikhuihairako. Kala awui mirin zatvāki kaji pheikar ministry hilila preigaharwui shongfa hili gaharawui pheikar shongfa mang mangasāhaila, gaharawui kuihon akha ngasāda Pastor Shia preivawui khayā hi atam kachida ithumwui seihā hi mahorhaimilākla pomichingra kajiwui vang kasā Akhava Varivarali pomiluishitda leiko. Kasā Akhava Varivarana awui mirin shongfa pheikarli Varewui pao khamathā hakshok chitharanli athā kapanga, athei kapanga, ngalei katumali tākazanga shongfa ngasā khavai awui zatvāki kaji mirin chiwui vangla seihā sāmiluishitda leiya. Kasā Akhava Varivara, aja program hili kapangwui program saikora hi Varivara nana zangmida, nana ngayurmida, nana ngasomida, nawui leikashi khara mazat ngasakhailākla, kala nana sokhami khokha kasā yangkha kasā hiwui manga eina Program service hi kupsang khangasakwui vang Kasā Akhava Varena nali ningshihaira. Ara program service hi kupsang khavai, Proho Jishu Khrista ithum saikora hili Varivara tākhanar masāhailakha, Varivara nawui sokhami ngasāngasakmilu da chiwui vang sāsāda leiya. Rāngarummi kahai kala program service li zangmi kahai saikorali Varivara nana sokhami chingri kahai chi atam kachida tāshungmilu kala hili rāngarummi kahaiya saikorali Varewui chingri kahai chi atam chida tāshungmilu da chiwui vang sāsāda leiya. Kasā Akhava Varivara pokahai saikora ngakao kahai saikora hi nawui kaphaning eina vaimilu, saikora hi ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina Christian bingli ngachonkhami Avā Mariam ithumwui vang seihā sāmilu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Hina mavārangkha, phasā khavai hi, hili phonda seihāla sāhaosa. Chiwui vang eina, LW Grace, President LSL na sāmihaorana. Chora, seihā sāphuse phasā khavai. Mangathuphuro, ithum seihā sāphuse. Seihā sāse. Mikumoli atam singkhamiya Kasā Akhava Varivara, aja zimiksho ithumna yaokahomawui apreiva joili, farewell khuida apam hili ithum rākazip kahaina, he Varivara. Joina atam kasāngkha Lunghal ngaleili zingkum 25 rāpamlaga, ara atam ungshungda unghaora kajiwui vang eina, lam hiwui preinaobingna Varivara leishida farewell khuida kaphung hili ithum rākazipda ringphālāk eina program singkahaira. Varivara ningshiramaramana. Kachungkha hāngngarok haira, he Varivara. Sāmi vāmi kahai saikora, kala pamngarumda ithumna sāngarum kahai saikora Varivara phaningramaramana. He Varivara, aja zimiksho joili leishida khararnao lalāk kahai ramateila ithum saikorana Varivara khamshui singlaga kharālākko. Leishiya, awui kapang zimiksho hili ila rālākra da, Lunghalli leida khaleiya kasā kafura tongana hili apam hili rākazipda leiya. Khiwui vang khala jilaga ngapak haora, chiwui vang eina leishina haoda, i hili mazangakha maringphāmara da, chotlāklala, saklāklala, kala mazatlala, Varivara apam hili rāshunglaga ithum farewell wui program katonga hāngshok hāngtang sālaga, ara ngachang haira, kup haira. He Varivara, aja zimiksho ithumna sākahai saikora hiwui alungli Varivara nana ngachonmi da shānkhui. Kazing kharo chieina, kala ithumli khaphakhano chieina, ithum khikha, ithumwui program li kakai kakā kala khaphakhano kachungkha marāmana, khiwui vang khala jilaga Varivara saikora hi nana khangarānna. Chiwui vang Proho nali seihā sāda kapona. Ara ithumna apam hili rālaga phāzāda khamanglala, khanaowa sāda ithum phāzārumki kaji hili, he Varivara, khara apam hili ithumna zāngarum khavai ngarān kahai kashakazā saikora hi Varivara nana thamathengmida, ithumli hizā hikmang eina ithumli yangpakshina pranglum zangmiro, kala nana tharmathengmiro da seihā sāya. He Varivara, khongkhai akhamang zārumlaga khanaowa khongkhailākko. Aja joili leishida ithum phāzāt akhamang zāngarumlaga, ham akha eina khuishoklaga zāngarumkida khaleiya khongkhai hili Varivara nana somiro. Hizā himanglaga ithum ringphālāk eina phasāra, khamathān samphanglaga, he Varivara, ringphālāk eina zāngarum khavai, mazā mamangranglakha khongkhai hili rimeikapta nana tharmathengmida, Varivara sokhami khongkhai ngasāmilāklu da, ithumna mapalranglakha, makhuizāranglakha, rimeikapta nawui sokhami kapona. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapo rukhamashan mangaina kakhuisangmiro. Amen.